Wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai di mana nyampe? Nyampe. Ah, iya bang. Rombongan pengantin. Oh, rombongan pengantin daripada pensiunan, bang. Bang, rumah gedung, rumah Belanda, pagar kawan tiang besi. Kita nggak tahu nih rombongan dari mana, mau mana. Kalau kampung sini kudu permisi. Bang, sebelumnya, minta maaf nih bang, kalau kedatangan aye beserta rombongan kurang berkenan di hati abang. Eh bang, dari jauh kereta gerbong datang, kereta bawa kue donat. Dari jauh kan rombongan datang, pengen nganterin pengantin sunat. Oh, pengen nganterin pengantin sunat. Bang, kalau pengen nganterin pengantin sunat, boleh-boleh bang. Tapi harus pakai syarat-syarat, bang. Pakai syarat-syarat, bang? Iya, bang. Bang, si bontot, anak priuk, kerjaan nih kita tali sepatu. Kalau emang lo ngotot pengen masuk, hadapin dulu gue punya palang pintu. Ayo. Kedipin mata cari menantu, lo kudu cerita biar orang pada tahu. Jangan kate palang pintu, palang kereta gue bejek jadi tahu. Bang, lo kirain palang pintu gue pepes. Bang, oh, hadapin dulu palang pintu gue jatuhin, baru sama rombongan boleh masuk kemari. Bang, di sana minjo, di sini minjo, minjo sepikul sama kentang. Abang yang jago, em yang jago, jago bang pukul, jago air kabut, jatuh. Enak aja lo melinjo sepikul ame magis. Jago abang pukul udah pasti jago naik tangkis. Lawan bang. Tunjukin kembang kembang. Bang, pacar cawe. Ulangnya lewat rumah koroye. Kenalin gue yang Betawi, asli dari Kang Koye. Lu dari mana lu? Musik. Musik. Tuh, tuh. Musik weh. Musik. Ah. Musik ya lama musik enak. Wah. Udah cukup. Dicontek lagi. Jadi berani kagak bang? Ah. Bang, ani-anis potong padi, padi dipotong di tengah sawe. Kalau emang jagoan ayam pengen diuji, kita datang. Siapa yang kira-kira bakal kalah? Asik! Di sana gardu, di sini gardu. Tong-tongnya kau cerme. Kalau emang jagoan kita pengen adu, yuk kita tonton aja rame-rame. Munduran, munduran, munduran. Bang ame-ame, bareng jago. Ah. Eh, bang, tonton Ya. aja rame-rame. Kalau kita mau jadi. Oh, nih, oh, nih. Ah, emas lo. Air panas jatuh ke tulang. Eh abang lo ngomongnya begini bikin panas hati orang. Ah. Eh bang, soal badut sini badut kalau ketemu badut nanti abang lagi kentut saya makin kentut narik dapetin. Makan mulu kan. Ayo, eh. Jatuhin. Kasih kayak apa itu? Bos. Bos. Ayo. Nah, et. Et. Ya. Oh. Terus. Abesin. Abesin. Ah. Ya, aku sama pegeng. Bintang sono, hitung satu. Eh bang, berapa banyak lu punya jagoan? Gue pengen coba satu persatu. Mantap. Masa aku Ya udah, ayo lawan gue. Ah. Lagi. Pegangin siapa? Eh bang, baju merah, celana merah, duduk di warung minum bandrek. Ini hari lo jangan bikin gue marah, ntar umur lo kawin pendek. Alah, Cak. Eh bang, tolong jangan kepal merah tiduran di atas papan. Baju lo boleh ke jawara, muka lo kayak kang ojek depan. Lo kan tadi bang Ustazah. Bantu bang. Bang, kali semenanda banyak limbah, banyak buaya pada musnah. Zaman boleh terus berubah, yang penting budaya kita jangan berguna. Weh, cakep. Bang, gue juga punya pesan buat lo, Bang. Apaan tuh bang? Silaturahmi jangan cuma lebaran, kalau perlu saban hari dengan penuh kesadaran. Kalau menang bukan nyari ukuran, yang penting kita jalin tanpa kesadaran. Cakep. Itu dia. Bang, kita Bayan, bayan, bayan. Bet. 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 Gile. Jadi lebih tanah aja bohongan bang. Iya, Bang. Ayo kita berantem beneran. Musik. Hoba. Hey. Ha. Ha. Hey. Kasih merah. Wes. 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 Patahin eh, patahin. ABC. Ayo mana nih? Eh, Bang, berawat tempat terakhir. Sekarang rawat tempat kita. Eh, Bang, di Jawara pegang anak gua. Eh, salah. Di Jawara pegang anak gua. Eh bang, sore-sore menonton badut. Badut memakan jeruk purut. Eh abang punya jawara badannya gendut nih jawara pukul kerut selimut. Eh, Bang, di sana gonggo, di sini gonggo. Kalau kita dapat jangan dimatiin. Abang rasa jago, aing rasa jago. Yari kita buka. Ayo bang. Ayo dah, buruan dah, panas. Musik. Ha. Hoba. Beri lagi. Jalan dikit bang, ada pas pas. Minum lah. Abesin. Abe. Ha. Untung pada datang. Eh jadi omelin keroyokan. Iya, Bang. Eh, Bang, jangan-jangan ke Senayan. Hati-hati, jangan licin. Daripada jatuh nggak kesampean. Lo pilih mati, apa lo batalin? Enak aja lu batalin. Eh bang, semua dalam kalung abang mana sudah lempar jale. Seberapa banyak lu bisa jago siapa di dompet? Eh, Bang. Apapun yang masih bersama. Eh yang kamu jangan menang apa bang? Gua mau masih menang. Eh, Bang, sini abang sarang ketahui lo nyerang. Mati. Mundur, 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 biar gerak, biar gerak. Iya. Iya. Beri lagi. Oke. Ha. Aku masih banyak di warung. Wah, baju merah nih satu. Gimana bang? Gimana bang? Bang, saya masih keong. Salamnya pada keong bang. Tapi ayo titip salam aja bang ya pada rombongan. Bang kalau malam Jumat pergi ke Matue jangan lupa duduk di kaji karena abang sama rombongan datang suka rombongan. Nih silakan masuk pintu dari sebelah sini. Bang, ikan asin emang diasinin. Kalau makan campur ikan gurame. Kalau emang Aib serta rombongan udah diizinin, ya kita masuk aja rame-rame.